channel nave jouse nabonchauvin nilhah pha. Tuni nikho hi keiho hin ikhat, chanu an neh khom ne kiti le na, Meitei te paovin Ningol Chakkouba kitin, hiche Meitei te umchan hi kikopi a kijui tina ahipon na. Ahivanga dinga hi festival hi Meitei te a dinga alet pen ahin, hiche hi ivet ahile hin ahoi mama jengin na, kum khat a dinga mun gamla tahtah a jinei doh ho, chanu te, sopi te ho jouse hi, hiche nikho le hin anu apa, asopi pasal ho hin an neh khomna aneipi uva, chuteng le hin phatthei aboh hin, hiche phatthei bohna hi numei a jinei dohsa ho dinga vang le ham ahi ti jong amahon tahsan ana nei uvin na. Hiche hi custom kiti ti ham, thil phatah khat ahin, kum khat a isopi toh ikimuto lou kah jong um ahin na. Chu hi thil phatah ahin, ahivanga chu keihon Chakkouba kati deh pouvin, amaho man nikho a jong kaman u ahipon, nin dem hih uvin lang. Anikho chu jan hi hin, keihon tunia hi chanu te an neh khom ne kiti le kei kapen khompi khat cha vang chu aumpon na. Hijongle Lamka a dinga kakingailutpi chu mi tamtah aumin. Hijongle tuni nikho hi keihon title khat hi kamin vo uvin na. Nuthoi an neh khom, ahiloule nungah kul an neh khom, kati uvin na. Chua hi kei hi president kahin, kei hi Nuthoi president tin jong eina kihen na. Phai langa um lai, kaum lai uva chu Imphal area kana poh hin, tua hi gal um phat a hi kei hi branch kan kile bia Churachandpur a hi Nuthoi president kahi hitan na. Koitabang nuthoi akihol lal jousen nin contact thei u ahi ti chu kan hetsah na hiuvin na. Kison lal lou ding ahi, nuthoi hi vanga hi gollhang hoi tahtah jong candidate um ahin, tu le tu dinmun a jong hin na. Hiche jong hi ikihol lal lou diu. Ka nuthoi e, ka vangse e, ahiloule nungah kul kahitai ti lou ding na. Kisip le thei chan a kisip hoi ding na. Chua chu mi attraction ga pe ngai ahi o. Chua hi Old Kukiland sunga um nuthoi ho jouse ahin, nungah akul ho jouse. Nu, ka den ka phone. Koimacha lungneo hih uvin tin, keima in nuthoi ho jouse le nungah kul ho jouse lhamonna an neh khom kan bol tan ahi, video clip ana ve pan tau hite. Tuni an neh khomna dinga hi meh hal ahin, beting nei toh, beting nei jao hi a. Jao chu. Beting nei toh, gacha toh, aithang lou toh, hiche hi hung hi ding. Aban le thangjing jong hung hi ding hin. Ka loinu hi, mehon athem athem hin keiho ho kive dinga hi toh mai. Khatvei jong vlog a kana jaosah kha ahitan na. Keiho hi tunia hi akul party, Lengkul party hon an neh khom kanei diu ahi. Meitei te pao kisei le Chakkouba. Ei pao in kisei le chanu te an neh khomna. Sas! Aji jang um hi. Chua chu ka loinu hin sohchel, mohenga, piamu kiti ho jat jat ajoh hin na, kol lang neh thei ho. Piamu ham pi ham. Aji piu ho jong ajoh hin na. Tua hi ken me kahon ahin, me vang hi amin naipon na, kei hin ipi kahon ham tile, anphui le vohsa kei thepna lampang na. Chi me tam ham, ka tha ri tam. Min ni nau. Tua hi Chakkouba akipan tan. Ka naote ni ahung hon tan. Wow. Hi. Hi, hi. Everything is ready. Thank you, bro. Hung tou nu ave. Ato ba ka lunghang ahi. Ku chara na na tum bia tum bia hung nei ma. Na mai la ro. Hai, chaba. Aban le, nungah nahi, nuthoi nahi, am nong kiphon don nei nei. Nuthoi. Nuthoi. Athoi thing sa ro cha phai. No, hoi group member thing sa nahi ve. Atheng sat ngan hi ta ha. Chi hi malcha me chu ahin. Tua hi, ama hin ka loinu hin ni den tai di sas. Globe jong kibu ahi. Tua hi, hiche thangjing hi na. Amin ahi tan. Ti ta kol chi in at ke chi la. Tui dan dan chu. Ani ne bol ding ham, khat na ro ro ma. Ani ne. Ani ne bol ding. Okay, ta chu. Jing ka. Ahi chu mo jong le jingkah le ni thei chu fridge sai koi le. Ni kan bol jo. Hiche hi Meitei te chondan ahipon na. Eiho kingailutna chondan ahin. Tunia an neh khom a kakou, chak kou a kakou ho sese hin. Theitui, gula kiti hon choi uvin na, hiche hi custom, apenpi a upa, asopite na jabolna hin, kakap nom. Kalunghel e. Mi hi kei hon ahin, hiche hi mi atamjon adu ji ahin na. Ken jong kadu tah ahin tun lha vang chu khat kita ka khat na. Hey, gari, gari, gari. Kan neh pan diu ahitan. Hiche hi metam tui. Hiche hi sa. Hiche thangjing. Na kiti rem kita lang chung kikhin a nang jong na hung kit. Hiche hi metam. Wow. Tunia an neh khom nei sese. Hi, mayam. Hi, mayam. Hi. Khurum jari. Hi. Na lim lim to. Keiho hin Meitei pao kaha het behseh lou hi o. Anopna katho tho hin. Ningol, ningol chah ko. Ningol chah ko. Ha, sa behseh. Hi, mayam. Mo a, ipi ti kisei ding ham, nungah to, nu thoi na. Chak kou ba kati tu, koimacha thoi ka um pouve o. Keiho hi ti to deh lou ngan chang kahiuvin. Kei a pat a hi a virgin na, ti to deh lou ngan chang kahiuve. Ipi le guys, ga ne pan tau hite. I kipat na diuvin, sam tah hi nang keiman. Selfie, selfie khat kikap. Selfie kikap diu chu, koi. Selfie a ban front camera kei a ban light um lou, hoi mo. Video. An ne chai masa ka um uvin. An ne chai nukha ka um uvin. Tuni lha vang cha ji jang um hi a. Me tam jong. Kim ko bu kila be tong o. Ka na to tham cha bo. Na thangjing chu ne chai ta na ne chai to ka na chi bo lo na din do do. Anu ka den. Ka ha ne la le. Kya? Ka ha ne la. Ken ko hai to da kan ne. Kan ne wal lo. A ding la la jong hello. Hoi ba cha da. Bu nge yo yo ha. Bu ne ha ko. Oja pi, nang de kiam bolo. Kiam bol dan. Bong pen. Tua hi gulab jamun. Ane ho do, ane di ho. Gul, ipi bol ane ni lo di nang. Anung ka du lo. Anung ka re. Tou na, tou sot bo, ko la ka tou bo, te, te, te. Iti nunga lai ta tou na tou bo ri na sem. Chang tou yin tou. Nang nei lou ma lon pe a chel ni ka tou bo nge ti tu. A chel jong chu hoi ya ne. A chel chu low quality chu la. Na sa mo mo he. Ang lo ku ki wa ra che a chel ni tou bo he. Khat ka tou le na. A chel chu na kali chu. A hoi lou hi chu a chel. Ei jong chu kithao na chu i jong na chel chu na. A chel chu. Wa sang a hi ka kon jo ai na lai e chel chu. Chel chu 80 something a. Wa hi 90 something. Kisei te in te bang chu. Adi. Ahung te 90 chu. A hong mo ki han ta. Ning kisan pang liwa ki hong ne. Keng to ta le wa ki pang e. Pisa ja ka koi ja. Hin na le dam na le kipa na. Juice na. Kei vang atui koi pi ko. Bola ma. Ai, atui ka kicha le. Syrup ko sugar. Atui jong ni, atui min atui jong ni, den de nga ho ni sa. Ka cholesterol sang e na tia, sang na cha cha na. Acha. Ka ul nu sa ki ham bol kigot ke. Kei vang tul nu ka sei tulai to le. Adang dang sang. Tuni chief guest nu hi pum smart na smart nei te ji jang um loi tai. Hai mayam, hai mayam. Phalbi an kai ro ai tai ama. Winter ka pat ta chu ken winter clothes. Koi tabang gollhang chapang ho candidate ding kigong hi uvin ka na malmal pon te. Reject list a nom thu thu diu hi. Kiroi lou de he. Kiroi lou de ya. Neo lai dan a in nei nu a lo pen e. Ne pan tau te. Hinna le damna le kipana. Let's get started. Thinglhang langa story khat in sei nge na. Thinglhang langa ucha. Awa hi. A upa hi na, a naote hi na. Town a hi an puin, tin khopi sunga hi cha na don phat un le. Ngai chan chan hi na dalha ji diu he. Tin na. Cha don tin tin don ma chu. Mi la chu hotel a mi tama tam chu tai don chu. A upa langa khu tou in tin na sa a chu. He u, vio, vio, phata. Dan le phata. Henge, henge, ne pan ta ne lamkai pi. Min ka. Min khan dia. Min khan dia ti mana ma phata ma ka hi ding sa nal behseh. Nui lou thei ka hi. Chi digestion hi la. Digestion na pu kit na lai. Ningong cha ko ba tai. Ningong cha. Ningong cha ko ba. Ningol cha ko ba. Ningol cha. Captain nu, na kingansena chu hoi tan, lolhing tan hung ko. Chanu an neh khom. Chanu an neh khom ya na. Ati ta chu na tunia hi apple ho mo hoi. In kichoi ding, kichoi ding, a in kichoi ding, basket a in kichoi ding, mu di dan a ngam pa ko mai ta. O, chu chu Meitei te um chan, ei hon Meitei te um chan, pilin ka kila he. Alhum kei. Meitei ho a jong khu choi jao te te. Jao jao te te chu. Ei ho an na, ei ho a choi kipha le an thom. Lai ba na, kan le. Vaizu. Vaizu a luchang han put diu. Vaizu kan put de ken. Lai ba na, kan le ni ka pa hin, chakao ba ko, Meitei ka ti jen le, chakao ba ko in le. Orange song ki, orange song ni, orange song ni i khat na lai chu. Ha ji na lai tu la na, tua min dia ji nai lo. Kio kai i pesen tu ka nao te mu lo ka hi. A me song a ko na ka hei pa ma na ka jo ka mo le mom de. Tuni nikho hi, Meitei ten Chakouba ti hin na, chuchu Meitei te custom i jui nau jong ahi pon. Amaho cultural festival ahilou le tradition custom chu promote i bol nau hi pon, ahivanga chu jat dang hi a thilpha hin chanu te na kingailutna an kong so khom ne kiti hi. I chanu mong mong jong hi pon, i loinu ham, i unu ham, ahilou ahile na, i sopi hi, i khom mong chu chanu a kisim jeng ahi na. Tunia kei galjam pa hin pi di dan khat cha ka nei lou jeh ahi tua hi. Ka loi ka pai sisi hin na. Amaho sisi hi kipa thilpeh hi, pon lhap neo cha cha hi kan pe ding. Hin jong le keiho hin chi kan kisil diu, lim jong kong kikap nalai diu hi. Tua apat na pen, din da hi vo ko hi. Din na ngai hi. Chi ka golnu, he le hin na mai keiho kiveng a kon hin. A thil man hi, imacha hi pon e ba kingailutna hi o. Ka chang a ka gotui ka kichoh ti te kei. Kipa me gol, chibai. Aban le chi ka nao le ka hin. Hi kisil pe pe o. Kipa ume, hoi se le. Chi hi. Kipa ume, secretary nu a. Chibai, chibai. Chi hi last but not the least. Anu le sum bek tu la colorful tha ka gon. Kipa ume tua hi keiho hi. Lim kikap ta lou riu mo. Enge. Hin kisil lou. Kipa um va le. Eh, nia ni kikhugu ra. Bo na pa ngal ta dia. Na kimu lou te ta. Hung hung kikino. Mo apun chu so te ti chu. Na nga la ya um mo. Eh. Thadin la photo hin kap ta bo. La kho lou pi. Na dei so ke na va mo. Ko ve le tha man kit diu ahi, nop ta. Vai ju bel. Gol na ngei pi nan put dam. Vai ju bel. An thom to. Kipa me hoi so ke ve hoi na kal vin na ka loi te hoi, hoi so ke vin ka nau te ka loi te hoi. Bye bye. Hin tha se gol. Please like and subscribe. Em Pau Neo Kuki. Henge, henge, kipa me. Lai di thi hi le as. Hi. Chakouba chu kichai tan, nu thoi ho sisi hi. Bye bye. Hung chi ta. Chabi khu koi a ham? Bye bye. Khat khu kei a. Mangpha vo. Nunga kul nu. Evergreen nu. Hung kei kito Evergreen. Hema Malini. Mangpha tau te. Nang Hema Malini. Ka thoi a tia lungneo lou di o. Hema Malini and Mandakini. Bye, guys. Bye bye, guys. Video chu ini ve chai tauvin, anopna bou ibol u ahin na. An neh khom chu nidang tang a kibol jing jing ahin, ama bou i totna anopna di tabanga kihon, Chakouba kati thu hin, asena nagel pou tin na. An neh khom chu aphat seh le hapta seh ham khat ahilou le, khat le khat office chuti ni ho tabang na. Ahilou le loi le pai toh chun kine khom jing jing ahin. Mo anopna dinga chu a title chu Chakouba kamo ti thu ahin na. Chijeh chu video jong ini ve pan tauvin, kasei ma bang chun koi tabang Lamka ahin, Moreh ahin, Pallel ahin, Kangpokpi ahin, Ukhrul ahin, hoilai muna um jongle Kuki chate na. Even foreign a um ho kisan in jong, nalungneo lou diu chu, kei hi nu thoi kahi tan, kaji thi in, ahilou le kei kaji pan ida in, kaji toh kakikhen tan, ahilou le kei hi kakul tan, kateh tan, kavui tan iti lou diu ahi na. Tulai a avui ho jong na kapsal na thei um, ahilou a le athoi jong, athoi toh toh a koima cha lham adih lou ahi na. Tekah bang khat a, thing akon le akon akisutu thei e ti khat jong um in na. Kei bantu chan gei a, kakison lal lou ahile, nangho jong kison lal hih uvin ti chu achaina peh a kahin sei hin. Ipi le tunia dinga, nu thoi ho sisi toh, nunga kul ho, an neh khom nei mi atam poi na. Keima president pan lhinglel tah lhasam tah kana bolna hichan hin chai u tin. Tuni lha dingin All Kuki Nu Thoi Association ho a konin nabonchauvin good night.